Dipurong sopialong corona jok Durga Puja nang kile ansi radatum ache thewang phun long lo. Borjan Havaramaya hin penta ZKYF chengpon tanglo. Karbi Anglong Fashion Week Season 1 ki biponahut Vozi Polo isi Global Traditional Online Shopping App sakimi kangpu. Come one, come all to the Winter Football Tournament 2021 in the memory of late Khorsing Ingti, village Nopak Kiling, and late Samsing Ingti, village Kangnek Tokbi at Tekelangjun Sports Association Playground organized by Team Tekelangjun. Registration starts from 2nd of October to 12th of October 2021. Aprang si Karbi Anglong live kilang radwana phan ninga klongpen ZKYF mate havar Karbi risonim soronga je kardom pajiriklo. Nelimen sami jirbon kilingpi nonar juik tha birtang tonpen. Sumindarang kang pialong kaphere memia kesu coronavur kangdang plubajok muniratum hempen hong ke barjia phan achithewang senga sonsido. Bonda dipurong su pialong ke Durga Puja nang kile anke achithewang phun phana sonsi thekpon longlo. Sumindarang kang pialong kaphere meme corona ke so kangdang plupen muniratum anning along nahok leke do ke dam pusatame anning alo kang thak rik mate kaphere so do ko ason sido bangso ke so pena jok prek jama det pi jasmet bharara det pi prek jama state lapen district alo along ke sarkar atuma hin pen ke so kapangdang pon pedet ja phanpura rongso pi pen chenglok hithi so malom anta kang haba hukum pi ponang ko lason si muniratum phan anta penangana chiklo ke methang hem kachido vet vajja phan hukum pi ponang ko Corona pena jok penangana chiklo rong so pila pen hithi so kangkir klakapi non pre chiklo aning kanwanga sonak thak havar Karbi risonim so ronga jela pen Durga Puja nang kelean ke Karbi Anglong district MP diphorong so pialong ta corona ke so ki jummu chot ajok raratum ta achithewang phun pen hithia joki joi pen chenglok hormu hortar ka chunam dam chia phan hem pen hong bar hairin tilo News Desk report Karbi Anglong live. Dilai Pathua Klamalong Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Munging Pusi Borjan Karbi Havaramai Ahinpen Ingdenging Koirasir Kep Havar Karbi risonim so rongaji pangcheng ponlo. Karbi Anglong prekja mahavara long ason thotsi Borjan Havaramai hinpendame pini preni phai krehinyar nipen ingdeng korasir kep havar Karbi risonim so rongaje katalon pangcheng ponlo. Dilai Pathua Klamalong ki bipon bangso Karbi jutang jubat ali racham katalon ponalong Borjan jutang havar aterang atuma phan teng ponlo. Lapen kangthom karne donri Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Mungpensi ingpu ponlo. Laso phi lunkan kachapate donri Dipu Golf College Principal Barim Nobin Terang pensi ingpulo. Lapen Karbi Hemtuna Banke Dr. Jirjar Pura Pensi in Pupondo. Lasonak Taxi PWD Board Chairman Barim Chris Rong Parpen Hak Khalun in Pusi a kapre boha hitikulat lapen prek chamachatai setame kachetong dun aluhia tumpensi in Pupondo. Piningan ingkan Borjan Havar Karbi risonim so rongaje katalona long Borjana Havar terang krek chogatum chetong du. Sarpi sarpurname King kami si pen ke claim pon rap nil tum chitheklo lasi la sobang nil tum ning the lasi non mang ke nil tum kan do mang ke la son nel je anamani tame la solong kiluni kanalong inghun narwi penyong si nanga bidundel pote nil tum misen pen nil tum la so lun kana bang ke pajut monlonggi la pen misen pen chithek monlong pu si nil tum Karbi Anglong doan phantami ni tum anamani long tam hirim jalong pen ni tum claim rap yat anta ni si pen pajun pon thek pu si ni tum sayang deng pen deng pon lo Pindi pangcheng pono la so patu aklamalong chong tong pet
la kabia rang yutang la senghon aratum chirong patning arong paro la si kini o jibang ke ili mitha ajutang ilta khaibarim puipuda lopo la so khai barema ajane gute ta chitopet chirapet je phando ko ha ta sunila Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Kinam tang preni phaisir kepen kebarni taralang solong kapadupon kecheng si Karbi Anglong fashion week ahut khaibari ma pindeng sumpot joy kepen kelong ja phanpura vozi polo puisi online shopping app ki mi kang pupon. Karbi Anglong Fashion Week Season 1 aparman taralang so dipolong ki bipon ahut di mahasau pen Karbi Anglong district resoi jang atum pen chilang rapetsi isi akenang sot hedung ni hang ni rebang bong khaibari ma pindeng sumpot aphutak isi online shopping apps vozi polo pa men irponsi impupon. Labangso vozi polo apps ahem phumate founder Dhanji Tiso Bidisar Milin Hippie la pencil and product manager Rangsina Ronghang alang tumbang ke thom chelangsi labangso vozi polo apps mate global online shopping apps impupon ito. Labangso 2020 pini kibilong nasi labangso kibilong exhibition ahin ahin ben kebang sondo lapen vozi polo galabang ke isi global platform lo isi designer tumphan lake all elitum Karbi phande kali north east la edik tribe tumphan an amena pinding support labangso online shopping phan selang litum labangso apps inku ponji pusipini labangso exhibition an same alang litum dak demo phan banglo vozi polo apps ke Facebook along lapen www.vozipolo.com along humri lote long ponji lapenan parta jongsi kaprek ka khay tu mapindeng support jongsi online shopping ji pulote 6002155565 anambara long humri tami pusi hanpo actual platform is like for local viewers over yeah মানে join lo মানে long Karbi long fashion week along sila so long jipu na to get dhar long aji sami se platform do alage tepri kan lo sami lamang so fashion week sinari to de lamang so choice long opini lamang so apps na ko kon ये बंगे रखनी तो दिन बंगे रिवर्स की platform तो ini tuh mama thalo reverse tune ke ini tuh bangke so lang reverse tune tuh metang design tuh so metang product tuh so ini tuh mah apps aku kan ini tuh mangnya alang tuh product saya promote dulu kok kapre traditional styles kami products kami itu kan promote dulu masih tasuk platform lo kayak bangke lagi ante person no public reaction ke no market na litum ke kamla class mo so eri tu pendant per na do person feedback from the customer ini kan feedback ke mesen है हम तुम के क्लेम इसको around the hindi itu focus ke traditional attire material all over India like Northeast we have all material price ke also metang traditional attire Denarong pen Vikram Teron Karbi Anglong live. Nijang Karbi Anglong arlota labor union ajakong kapangtang ponche phanpura dongkamukam rong supialong kedo Karbi hemtunalong dongkamukam labor union aro ke sengpon Nijang Karbi Anglong arlolong ta labor union atum amso se jakong ka chepangtang pon thuje phan akimang padoponsi dongkamukam rong supialong oto ka chowega tum pendang lok break jama sai ka chongdar atum anching room si labor union atum along chepa ogdun pen dongkamukam rong supialong ta labor union aro sengpon lo Labor Union aro ke sengamai long West Karbi Anglong Labor Union langchari bangphu manaf kramsata chitong dunsi mailong ardi badudun mailong ka duka vechidon sarpen tirot sing rong hanga phan mai phu lapen khojan rong hanga phan chun bangar pu pek ponlo Dongkamukam Labor Union aro seng det penapi phirang kemai ka padopon hut West Karbi Anglong Labor Union langchari bangphu manaf kramsapen lamthe ke jai panatengke labor puatum anke sai ka chongdar tum sai delo La sopotsi sai ka chongdara tum setame isi kisung ke boya porhut ka cherap cheto se roilong japan asong donang ji pusi asong amahang pathek ponlo Labor Union atum arni ding kruipen ka chahang kon bom labor sai kam setame neli tuma phan nang piponang ji lapen methang akar bia khai tum akahelo ka chongda dampen break chama kisung chetong bom
lasila haya ki sung pen ka chepa jok pon thek ja phansi Ladakh Karbi Anglong ar lolong ta sai ka chongda ra sa hemle dolo pulote akhe lo dam de pin setami chongda churi long po pusi kramsa sang hu pen pherang ke amai long lam the chai pon Lilitum Ladakh Labangso Karbi Anglong along Lilitum Ladakh West Karbi Anglong along setami Lilitum Labangso Karbi Anglong Labor Union Lilitum Gedul nang ko athege lalo Lilitum la kedon arab setame Lilitum kam kacuklem mate lasu kam lasu asai lu kapre asai setame Lilitum do tempo utu lasan kapre asai kacongda tadum dupi kaposi Lilitum kini labangso padu pon bangke labor union pulasu kacingrom pon long dia pansi Lilitum pini isi leng pon lo lapen Lilitum West Karbi Anglong longkamuka mabrang sitame kini sengpon lo Lilitum masih non ke bangji kang sitame lang sose kapang tangpon thajje pansi katisi kedang ponje pansi Lilitum Karbi Anglong lapen Lilitum West Karbi Anglong sitame kenang so atema Lilitum hala lebar ek aron sitame Lilitum ke lebar kan pathepik aposi Lilitum Karbi Anglong long sitame anotin abang putin ta chini planning pu lasu Lilitum kacini aje pansi pengila mangso pherangke amai Lilitum panangkok lo dongkamu kampen Wiki Bay Karbi Anglong live Kedamtang preni phai kresiar ni pen solang dora pharman ke do ke thakla pen mesen ke choki university ki pi pon thek ja phanpura diphorong sopi birla long hotel hempi puin pupon tanglo diphorong sopi long ta mesen ke do ke thaka varsai la pen ke choki juna hormu ke long varsai a hotel nang do bom tanglo la sonok taxi kedamtang preni phai kresiar ni birla long ki hempi po hotel pupon tanglo Diphu Legislative Assembly MLA Vidya Singh Ingleng pen Havar Kehat Legislative Assembly MLA Dorsing Rong Hanga Tumari Dengpen Bangso Hotel Inku Pidunsi Karbi Anglong Pendanglo Heloving Adim Pen Kevang Arara Tumapan Isi Kedo Kethak Ke Mesen Oversight Lapen Kecho Kejuna Hormu Oversight Sidami Inku Pongko Bangso Hotel Along Bangu Pet Great Rock Kesang Adim Du Lasong Bong Duplex Educative Lapen Suit Oversight Da Dudi Lasong Taxi Mahang Ketegani Katalon Penchenglo Great Masayang Deng Keteng Apan Sidami Oversight Ipon Pusi Hotel Managing Director Joya Perang ke tu macam ni macam ni. Hello, pini ke Ladakh Hotel hem pipu birala long kang puceng lo pini bangke guest pan bangke NL pini ke gote friends tum hanje project pini man se cheha ka paklang ani lo pinapen bang guest tum dolong po da restaurant long tang pulo restaurant long cholong po room tanang dolong po buglong po ke room ke dak 16 ta do lapen room ke tinta category 3 category 12 room bangke isi ya sabso arrange kom hoi bang lam ke super deluxe pasipu ke la depen ta ko executive budget la depen bangke suite room 12 room bangke so pinilo super deluxe 2 room executive and 2 room suite room bangke suite lalang ke News report long sudar inti Karbi Anglong live Rada sai klem bangphu anupom tok bia hin pen havar Karbi risonim so ronga jepen Durga Puja katalon esek kedo an Karbi Anglong rara tuma phan hirjume ke pajirpon Lakha krep ho Mahamaya constituency ke parlo Uttar Borbil Kamar Bostia longta aning kanwang solok taksi pining le thota Durgarna makumlin vansi ahem kimpen chardom chardipon bomlo Lapusona porahut tokmoka rong supialong kedo rara sai klem bangphu anupom tok bia hin pen sedame Uttar Borbil Kamar Bosti Durga Mandir Committee tuma phan chitong damsi dorde phophe penchenglo Durga Puja katalon ponesek sonsuria kesum ke boy kapa vedya phan puma thadunsi alang limethang jongjunga khia datpen akira pajerdunlo Anupom tok bia hin pen peneng asengkan havar Karbi risonim soronga je katalon la pen Durga Puja katalon esek kedo an Karbi Anglong rara tuma phanta pai Durgar nama hirjume pen rengdok rengni kedo ke thak longja phanta anparta ingsam jin pen katalon kapachun pon long pa meja phan hirjume ke hang pi padupon havar ke hat pen harsing rong pi Karbi Anglong live
tangte pini prime time bir ta kela ponsi kang tonik lo